Ndinapita kunyumba. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timakumana kugawana mawu a Mulungu amene akugwira ntchito moyo wathu wa siku ndi siku. Lero tikunena kuti ndinapita kunyumba. Ndipo mawu athu tiyatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 1 ndime ya 1 mpaka ndime ya 14. Pachiyambi pa zonse, iye amene amatchedwa zina loti mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kuwunikira anthu. Kuwalako kukuwunikabe mu mdima, ndipo mdima sunathe kugonjetsa kuwalako. Mulungu adatuma munthu wina zina lake Yohane. Iyeyo anabwera ngati mboni kudzachitira umboni kuwala kuja, kuti anthu onse akhulupirire chifukwa cha umboni wakewo. Sikuti iye ndiye anali kuwalako ayi, koma adangobwera kudzachitira umboni kuwalako. Kuwala kwenikweni kuwunikira anthu onse kunkaza pansi pano. Wotchedwa mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lonse lapansilo kudzera mwa iye. Komabe anthu apansi pano sadanzindikire. Anabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamulandire. Komabe ena anamulandira nakhulupirira zina lake, ndipo amenewa iye adawapasa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikunachokere nkubadwa kwawo kapena ku chifuniro cha thupi kapena ku chifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Wotchedwa mawuja anasanduka munthu nazakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndi wokhulupirika kwa basi, ndipo tidaona ulemerero wake. Ndiye kuti ulemerero omwe uja umene iye analandira kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, masiku apitawo ndinangoti hayi ndipite kunyumba, kumuzi ndikaone anthu. Ndine munthu mmodzi amene ndimakhulupirira kuti ndili ndi kwathu, ndipo Mulungu pondibadwisa kumene koko anandipasa malo. Ndikudziwa kuti nditha kukakhala kwina kulikonse. Nditha kukakhala ku Joni, nditha kukakhala ku Zambia, nditha kukakhala kwa azungu. Dziko lonseli ndi kwathu, ndipo Malawi yense uno ndi kwathu. N'chifukwa chake sindingasankhe kuna kuti awa akwathu awa si akwathu. Aliyense ndi akwathu. Koma khomo limene ndinabadwira, muzi kumene ndinabadwira, ndimakupasa ulemu wapadera. Chifukwa Mulungu sanapange mistake, koma anafuna kuti pamene wandizalapo ine ndimere pomwepo komanso ndikomesepo. N'chifukwa chake mwapo ndi apo ndimapita ndithu kuti ndikathire anthu diso. Chifukwa cha kusinkhasinkha mawu a Mulungu kumene ndimapanga kawirikawiri, naona kuti ndibwinonso koposa kuti ndikayike ku kanyumba kanga kumuziko. Ndipo ndinakayika kodi kanyumba kachipinda chimodzi, kalibe sitting room, kangokhala chipinda chimodzi basi. Ndinakamanga nthawi imeneyo ndikusinkhasinkha za Ambuye Yesu amene anachiona cha nzeru kuzakhala pakati pa ife abale ake. Ndipo kupezeka kwake kunatibweresera chipulumutso, chifukwa paja m'malemba amanena kuti pa Ahebrew 4:15 tili naye wansembe amene amatimvetsa chifukwa anakhala mmodzi mwa ife pakati pathu. Kanyumba kameneka kamandipasanso mpata osangomva kokhayi, koma oona mmene anthu akukhalira. Chifukwa to abale m'maparishimu timakhala nyumba zapamwamba, ndipo zokudya zake timadya zokudya zooneka bwino. Koma ndikapita ku nyumba ndimakhala ndi mpata wakudya zimene akudya iwowo ndikuona zimene akuona iwowo. Zimapereka mangolomera ku utumiki wanga, chifukwa ngakhale Mulungu populumutsa Aisraeli
sanangotenga zakumva koma anati ndaona mmene anthu anga akuzunzikira, ndamva kulira kwawo, ndikuziwa bwino kuzunzika kwawo, ndabwera kuzawapulumutsa. Exodo 3. Ndimapeza mpata okakhala nawo pa khomo pamene bambo anamwalira, mayi anamwalira, anyamata onse ali kutali, pangosala azimayi ndi ana. Ndimapeza mpata okhala pa khomo loterolo. Isaiah 11:3 amanena kuti sazaweruza posata zongooneka ndi maso kapena kugamula mlandu posata zakumva. Khomo la kwathu limandifotokozera zimene akhristu akwathu, akhristu amapali chimene ndikutumizidwa amadusamo tikasiyana masana kapena akasala okha kumbali. Chifukwa nthawi zina anthufe tikamapita kumphakati timaona ngati kuti moyo wawo anthu aja ndi umene taupezawo, kuiwala kuti iwaja amakhala kuti anatikonzekera. Ndiye siku ili ndapita ku nyumba nditopitiriza nkhani yanga ija. Usiku ili ndapita ku nyumba ndinakafika chakumazulozulo ndipo chifukwa chona kuti ki wa goyero yangalo mmodzi ndimayenda naye nangosegula werere ndikulowa mwakachetechete. Koma poti anali anthu asanagone, napitabe ukawa pa samoni kuti aziwa kuti pamuzi pano pali munthu. Mwamwayi napeza kuti nsima angoivinikira sanadye akudikirana. Anali akuonera MBC TV pa screen yawo ya nkhongo. Ntafusa kuti anzatu mukuonera MBC, anati nanga titani channel ndi chimodzi chomwechi. Nati sha apato ndikuyenera kugonesa mizimu, ndi nangoti ndalipirira tima channel tina tochepa. Chimwemwe chimene chinabwera pa nkhope zawo chinandipasa chidwi. Kubwera kwanga kwabweresa chimwemwe m'moyo mwawo. Ndinamkumbukira ambuye wanga Yesu Khristu obadwa pakati pa anthu. Ndiye anandipakulira mtanda umodzi wangayiwa monga mlendo opanda notisi. Natenga nyimba zofira zomwe amadyera ndi kundipungulira. Nyemba zokoma maphikidwe, zokoma zakumuzi, zokoma maphikidwe akumuzi, zosiyana ndithu ndi zathuzi. Nakagona tulo kukagoyero kwanga. Mamawa ndazuka ndawapeza ena alawira kupita kumunda, ena akusesa pa khomo, tanyamata ndi atiti asikana akukolopa. Zabwino kwambiri. Ndi nakalowa nyumba mwa makolo muja. Nakalowa nyumba yaikulu imene napeza manthu aja. Ndi napeza kuti ka friji kachikalekale kamene kanali mmenemo sikakuyaka. Ndinafunsa, kodi friji imayaka? Ndinalandira mayankho awiri. Mmodzi anayankha ali panja, wina anayankha ali kuchipinda kwina nyumba momo. Wapanja uja anati ayi, wankati uja anati Ndinati hai sozukhala bwanji. Koma abe nangozisiya ndiye namuza uno wankati uja ndona kuti ngati imayaka nanga bwanji simunayiyase. Ndalandiyankha kuti chingwe chake nchachifupi, sichimafikira pamene pali extension ya magesi. Extension tikayiyandikisa screen ndiye kuti sitingalumikize ndi fridge. Tikayiyandikisa fridge sitingalumikize ndi screen. Anaterotu chifukwa panali fridge mbali inayi ya kumanja, screen yo mbali ya kumanzere, extension yo inali pakati. Ndiye anairoweresa kumene kunali TV ko kuti azionera. Fridge jasika nakafikira kumene kucha. Akaichosa kumene kuti akaike kuli fridge kucha ndi kuti screen isikafikira kumene kucha. Ndi mmene zinalili. Ndinati chabwino. Ndinamba kuyang'ana. Nditayang'anisisa naona kuti titati tasuntha tizisinthanise zinthuzi kuti pamene pali fridge tikepo screen, pamene pali screen ndikepo fridge. Ntati ndazisinthanisa naona kuti zitakutheka kuti zonsezo zikayifikire extension ija. Ndinayamba kuzisuntha.
ndipo ana amene anali pamenepo tanyamata panali kanyamata kachizukulu ndi kamsungu anaso kachizukulunso amma standard 567 akangondiyang'ana posuntha friji ija ndinaona zinyalala zimene zinali zitaunjikana pansipo ndipo nnafunsa koma nyumba muno masesedwa anati koma nanga ifeyo tinayambi tasunthapo frijiyo ife tingasunthe friji ine hayi ndinazisuntha zinthu zija ndipo anabwera ndikuzasesapo bwinobwino ndikukolopapo. Popanga zimenezi maganizo anga anayamba kundibwerera zimene Yesu amapanga akalowa moyo mwa munthu. Ndinaona ufulu umene ndinalowa nawo nyumbamo kupanga zimene ndikantha kupanga nyumbamo enikhomo osandilesa kapena kukwiya nane. Chimenecho chinandipasanso chidwi. Nditaziyasa zinthu ziwiri zija ndaona kuti zonse zayakadi zatheka, fridge yayaka, screen yayaka. Ndenawo zakuti ndikachokatu sikuti fridge imwe izimise ngakhale mulibemo kanthu. Ndanandiza kuti iyayi fridge yoti ife sitingayizimise chifukwa nagula kale zopangira freezers koma poti sima yasidwa nangozisiya. Ine okay chabwino. Mmene ndinkabwezeresa screen ya nkhongo ija naona fumbi limene linali pa screen paja ndiye naithimisanso. Ndikauza kachizukulu kakakazi kaja kuti iwe pita ukatenge mazi mbale, ukatenge sanza, ukatenge sopo. Ndinamuza kuti fulumira ndipo kanapita kanakatenga. Namuza kuti vika sanzalo lifinye ulipake sopoyo koma ulifinye lisakale ndi mazi samachuche mazi. Ndekenaka namuza kuti tiye yamba kuipukuta screen. Anandiyang'ana kundiyang'ana kuja kukhala ngati kuti akangoyerekeza kuti aipukute mwina chiphulika. Namuza kuti yaipukuta. Akupukuta choncho ndinali ndi mpata otembenuka ndikuona mipando nyumbamo imene mapiro ake ananata thumbusuka kalekale, maflexa fomu ali yanda kungoonekera nayo ili fumbi lokhalokha. Ndiye nachiuza chizukulu china chinalipo mpucha chinyamatire, iwe katunge mazi ukatenge sopo ndi sanza ubwere kuno. Anapangadi zimene zija. Ndipo namuza kuti yamba kupukuta mipando iyi upukuteso ka table kale apapa kana panali ka coffee table ka formaika. Ndipo anandifunsa kuti kupukuta kwake ndiye ndizitani? Ndikuti utenge mazi wothire pamene ponde upake sopo yo uzipukuta. Anandiyang'ana ndati tapanga zimenezo. Anayamba kupanga koma kupukuta kukhako amapukuta mukhala ngati kuti anamva kuti chikakatuka akachithira mazi. Ndinamuza kuti iwe tapukuta za mphamvu pamenepo. Ndiye ndinafunsa kodi nyumba muno muli singano ndi ulusi? Chifukwa mapiro awawa akuthumbusukawa mukanakhala ndi singano ndi ulusi bwezi mukanangwa soka pamanja zikanatheka bwinobwino. Anandiuza kuti ayi nyumba muno mulibe singano ndipo nyumba muno mulibe ulusi. Zoti ndinalipa ulendo kuti ndizipita zinayiwalika chifukwa nayamba kugwira ntchito nyumba muja limodzi nditi anatija. Monse ndinkapanga zimenezi ndimaganizira za zimene Yesu amapanga akalowa mmoyo wathu. Zimene nkapanga ine nditalowa nyumba muja ndi nyumba ya makolo koma mukukhala azichemwali ndi zizukulu. Zinandikumbusa zimene Yesu Kristo amapanga akalowa moyo mwa munthu. Nditakweza maso anga kudenga ndinaona kuti kuli chibaluni china chake cha plastic chomwe bambo anagula kalero ali moyo ndipo anachigula pa Christmas. Nditi nachitenga tachipopa
chinali chocho ndi mchombo wacho umene timatha kupopera sichinali chibaluni chache zizopepuka aziyayi chinali cha plastic bwinobwino ngati paper bag ngati plastic bag ngati plastic bag timagulira mu zinthu ija koma chinali ndi popopera pake ndi tinachipopa chinali chofira ndi white fira white ndi tinachipopa ndikuchimanga ulusi ndikukachipachika kudenga ndi ulusi uja chimakongola ndawo imeneyo kale tili ang'ono tili ku seminari yaing'ono chibaluni chimenechi nditachiyang'ana chinali chili fumbi lokha mmene chinkayikidwapo chinayikidwapo ngati decoration koma apapa chinali chili fumbi lokha chitaderatu ndiye pompo panali kankhuni kena kache kwathu kuti manichola kuti makuli zikuni zimene zimachokera ku akachichati uja ndi timachichola kuti makuli ndiye siku lina mchimwene wanga anapita kutika yamakaenda kamakarani ndi anakapezako makuliwo ndi chikuni chimecho chinasangalasa kachinagwira mtima mwa mtundu chani chinangosangalasa ndiye anabwera nacho ku nyumba wachipenta bwinobwino anali ndi penti wake wachipenta ndi chimaoneka ngati njoka chinali chokhota ndiye tinachitenga ndikachika pamwamba pa chibaluni chija chimene tinachika pa ulusi chija nkukayika kudenga chija ndi chimati chikamazungulira ndi makulu omwacha chimazungulira ndi chimtengo chomwecha ndi chimakongola chimaoneka bwino anali ma decoration abwino akumuzi chimakongola lero nachonso chinali chilimbu fumbi lokha mwakuti zonsezo sizimaonekanso ngati kuti ndi ma decoration ayi ozona kanatha kuganza kuti mwina nzazizimba zochokera kwasing'anga kwina kwake ndinatenga mpando ndakwera pa mpando paja ndatenga sizasi ndakadula chingwe chija ndazisisa zonse zija ndikupita panja ndikukazithira mazi ndikuzipukuta ndikuzipolisha bwinobwino zinawalanso ngwe ngati kale ine zinthu zijatu zinali ma decoration koma mmene zinali paja muja sizikanaoneka choncho ndinazinyamula ndakazibwezera pompo ndakamangirira bwinobwino nkhani yonse imene ndikukuuzani abale anzanga ndikukuuzani chifukwa cha zimene zimayenda mmutu mwanga nthawi yonse imene ndikapanga zimenezi nyumbayo siyanga koma ndi ya makolo anga ndipo ndinalimba mtima kumapanga zonsezi chifukwa inali nyumba ya makolo anga sikuti ndimafuna kuti ndiitenge nyumbayo kapena kuti ndihalande amene kukhalamo ayi koma ndimafuna kuti ikongole ikome mmene inkakomera makolo alipo ndinaganizira za Yesu ndipo ndakeza kuti Yesu amamva chimozimozi akafuna kulowa mwa inu ndi ine amamva ufulu opanga zingapo mmoyo mwathu chifukwa thupi lathuli ndi kachisi wa Mzimu Woyera nyumba ya Atate yake 1 Korinto 6:19 ngakhale tili pa chibale akanatha kundikaniza azimayi amenewa kuti yayi achimwene mukuoneka kuti mwalowa nkati izi zisiyeni bwanji mungochokera uko kubwera kuno kumaza chichirika nyumba muno koma ndinazimva kukhala chamwayi ndinazimva ndekha ngati wamwayi koposa Yesu Khristu amene chifukwa iye ngakhale ali wakufuna kwabwino si anthu onse amene amamulandira nyumba mwawo inetu ndinalandiridwa ndipo ndinapasidwa ufulu umenewo koma Yesu Khristu ngakhale ali kuti nyumbayo ndi Atate yake si ambiri mwa inu ndi ine amene timamulandira anabwera kwawo ndithu koma anthu ake omwe sanamulandire Yohane 1:11 koma notaonani ubwino umene unabwera chifukwa chona kuti anandivomera kubwera nyumba muja ndikupanga zimene mapangazo taonani ubwino umene zinabweresa kundivomera kwawo kunabweresa nyumba muja zimene mwina sizikanabwera choyamba friji imene imangokhala lero izapangira makobiri chifukwa chona kuti anandipasa ufulu oyangala nyumba muja malo amene iwo samaona ngati ndi akuda
lero ndawasunthira zinthu zimene iwowo sakanatha kuzisuntha, koma chifukwa kuti ine ndili ndi akatumba, ndili ndi fizo, natha kuchiguza chifriji chija, iwo aja ndikupeza mpata kuti akonze malo aja, malo amene iwo sakanafikira, malo amene kwa iwo anali obisika. Amene anali nyumba mmenemo ambiri mwa iwo kunalibeko mmene zinthuzo zinkagudwa, mmene zinthuzo zinkayikidwa nyumbamo nthawi imeneyo kuli makolo, koma ineyo ndinaliko, ndipo ndikuziwa mmene zimaonekera. Ma decoration aja ndi mazi wakuti ichi chimene chinkabwera chimaoneka motere. Nchifukwa chake ndimanena kuti ayi, ichi tuchita kuwala koposa mmene chikuonekeramo. Ichi ndi decoration, ndipo ichi chikuona kuti chigwire ntchito yokongolesa nyumba muno, chifukwa naliko ndipo nachiona. Yohane 1:1 amanena kuti pachiyambi iye amene amatchedwa mawu analipo kale, anali kwa Mulungu chikhalire, ndipo palibe chimene chidalengedwa popanda iye. Choncho nkuzipuza ndithu, ukuzipuza wekha munthu ukamankaniza Yesu kuti alowe moyo mwako, alowe nyumba mwako. Akuziwa mmene iweyo umaonekera mu plani ya Mulungu mmene unkalengedwa. Nkupusa ndithu kukhala munthu osapemphera, nkumaganiza kuti moyo wako ukhala wapamwamba, amene ukunkaniza kulowa nyumba mwako moyo analiko mmene iwe unkalengedwa, ndipo akuziwa mmene iwe unkawalira. Nkuzitayisa nthawi kulimbana ndi chizuzulo cha Ambuye athu Yesu Khristu chozera m'mawu ake, na kuganiza kuti iwe ukhala wanzeru kuposa iyeyo. Iyeyo to analiko mmene iwe unkalengedwa, ndipo nzeru zimene zinkagwiritsidwa ntchito pokulenga iwe, iyeyo ndi amene anakulenga. Akuziwa kuti utapanga ichi ungawale koposa. Mmene ndimachoka ndinayamba kuchoka ndi funso mu mtima mwanga. Anthu aja ndawaonesa mmene zimayenera kukhalira, si basi ntchito yanga sindagwira. Mu mtima mwanga ndinamva mawu a Ambuye akuti ndidawaziwisa zina lanu ndipo ndizawaphunzisabe. Nthawi imene ndayamba kunena kuti ntchito yanga siyatha, mawu amene anayamba kuzungulira mu mtima mwanga, kuzungulira moyo mwanga, ndinawaziwisa zina lanu ndipo ndizawaphunzisabe. Ndinawaziwisa zina lanu ndipo ndizawaphunzisabe. Yohane 17:26. Ndizoona ndawauza ndafotokozera, koma kodi zomwe ndawasonyezazo zalowa mwa iwo? Kodi sindisowa kumakhalabe pafupi nkumawakumbusa? Kapena kukhala ngati kuzoona ngati kuti ine ndikufunika kwambiri kunena kuti iwo sangati kupanga kanthu popanda ine? Nzoona ndithu ndawaonesa mmene zinalili bambo ali moyo, ndawasonyeza mmene zinalili mayi ali moyo, koma kodi ndawasonyeza zonse? Ndinaonesapo panali pa sitting room pokha, nanga zimakhala bwanji kwinako, nanga panja, nanga chikhalidwe cha nyumba zimakhala za mtundu chani, kodi moyo umakongola bwanji pa khomopo? Sinawuze zonse. Yohane 16:12 akuti ndili nawo mawu ena ambiri oti ndikuwuzeni, koma simungathe kuwamvesa tsopano. Ineyo ndangwaonesa zochepa zimene ndaonesa pakana nthawi kameneka, koma kodi ngakhale zochepazo zazalika ndithu ndikumera mizu mwa iwo kuti olondakhala kuti ndapita atha kuzipitiriza? Kapena ndikusowabe kuti ndikhale nawobe? Mafunso amenewa sikuti ndimawafunsira iwo ayi, ndimazifunsira ine mwini, ndimakufunsira inu abale anzanga pano pa Word Made Flesh, inu anzanga a Khristu. Kodi izafikapo nthawi imene muzanene kuti Yesu watiuza zonse, sindikumusowanso, nditha kumayendesa moyo wanga upandekha ndi zomwe wandiuzazo? Izafikapo nthawi imeneyo? Ayi. Pajatu iye ananena kuti ine ndine mtengo, inu ndinu nthambi. Popanda ine palibe chomwe mungachite. Yohane 15:5. Nthawi imene inu mutazangodukana ndi Yesu Khristu, nanunso kutha kwake ndikomweko.
mukumusowa daily, mukumusowa mphindi yonse, mukumusowa paliponse, muzisagana naye. Singafike nthawi nakuti Ambuye sindikukusowani. Ndafuna lero kuzira mu nkhani yangayi muchivomere mumtima mwanu kuti inu ndi Yesu Khristu pakhale ubale wolimba. Azita kulowa moyo mwanu mwaufulu. Ndipo musamamve ngati kuti akufuna kukusakazirani china chake kapena kukusakirani mistake. Ineyo mmene ndakalowa nyumbamo palibe amene amagaza kuti ndikwasakira anthu ma mistake. Ngakhale ndimanena kuti ichi sichili bwino, apo taoneni pada, apo taoneni papanga chakuti amaziwa kuti ndikufuna kuti nyumba ichazioneka bwino. Yesu so akalowa nyumba mwanu amapanga zomwezo. Akalowa moyo mwanu amapanga zomwezo. Iwe taone pada apo, taone chija. Ndipo akalowa moyo mwanu amasuntha zinthu zimene mwina inunso simafuna mutazisuntha. Zimene mwakhala mukuzisunga pompo mpaka kalekale ndipo moyo wanu sukusintha chifukwa kuti inuyo simukusunthapo zinthu zija. Taonani lero anthu moyo wawo osintha chifukwa kuti ndakangosuntha zinthu ziwiri, kuchika china apo kuchika china paja. Ndi zimene Yesu amapanga moyo wa inu ndi ine. Kumbukirani, analiko mmene munkalengedwa, ndipo za inu mutu mwake zilimo. Akufuna mufikire pa chimenecho chimene anachiona cha inuyo pamene Mulungu ankakulengani. Moyo unowo munthu sunga ujaire nkumanena kuti Yesu sindikumusowa. Ngakhale moyo uli wanu, ngakhale thupi lili lanu, inuyo simukuziwa mmene mungawalire chifukwa inuyo kunalibe. Iye akuziwa chifukwa analiko. Ngakhale moyo uli wanu, ngakhale thupi lili lanu, inde iye thupi lanulo ndi nyumba ya Atate yake. Thupi lanulo ndi nyumba ya Atate yake. Ngakhale mana kuti ndi thupi langa, koma thupi lanulo ndi nyumba ya Atate yake. Akhale ndi mpata okongolerani mosayang'anidwa ndi diso lofira. Zikupaseni moyo wabwino. Moyo wouyendesa popanda Yesu sunga kuthandizeni. Ngati mutapange chisankho choyendesa moyo wanu opanda Yesu, ngati mutasankhe chisankho choyendesa banja lanu opanda Yesu, ngati mutapange chisankho choyendesa mpingo wanu opanda Yesu, ngati mutapange chisankho choyendesa dziko lanu opanda Yesu, mawu mungana kale kuti woyimanga nyumbayo ayimanga chabe. Koma ndikufuna kubwereza kuna kuti ngati niyo mutapange zimenezo kuti muyendese zinthu zanu opanda Yesu, zomwezo zimene Mulungu pozika mwa inu anazika kuti zikhale zokupasani moyo zasanduka zokupha. Zimene anazika kuti zikongoleseni zizooneka ngati zakuntaya. Akunena tu pa Isaiah 3:24 akuti m'malo mwa kununkhira pazakhala kununkha, m'malo mwa lamba muzavala chingwe, m'malo mwa sisi lopesa bwino azakhala ndi mipala, m'malo mwa dresi ya mtengo wapatali azavala ziguduli, m'malo mwa kunyadira kukongola azachita manyazi. Inu ndine tikuyenera kupanga chisankho ndipo tikuyenera kuziwa kuti tili pa mtendere ngati tikhalabe mphika m'manja mwa wowumba, kuti azipanga nafe zimene iye akufuna mwina wake. Yeremiya 18:1-6. Tizimulola Ambuye Yesu alowe nyumba mwathu, alowe mitima mwathu, kuzira mmawu wake, kuzira mkusinkhasinkha, kuzira mmasakramenti. Agwibidize mmene angagwibidizire chifukwa kuti iye akuziwa kuna kuti nyumba iyi ndakhala kuti ndapangamo izi, munthu uyuyu aoneka kuti munthu uja ndi uyu. Chikhristu chichayamba kuwala. Ndi pemphero langa kuti inuyo mulole Yesu akhale nzika yololedwa kulowa mwa ufulu ndi kutuluka mu mtima mwanu.